nokkuð þurrt. Hvað segirðu? Þetta nokkuð þurrt. Þurrt? Já. Þetta helviti blött hjá þér. Má ég fara? Já, það fyrir góð, sko. Ok. Hefði ekki bara eftir. En þess að þetta ekki slægt, sko. Þú ert alveg með, mér er stönda handarhefingin. Touchin, ég með touchin. Já, með touchin, ég vil segja það. Alla málið, sko. Hvað er, var pælingin minn næsta skot? Á ég að lappa bara í stólu? Já, ég meni, er það tilbúin í feit? Já, ég reyði. Ég reyði. Eru þessum snóður? Já. Ég góð. Clap, clap, já ég clap, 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 clap. Þegar við bara þessu leið og ég að fara snerta það erum bara að gera það bakgrís. Það ekki, ég vil ekki skemma. Hvernig er þetta að klippu? Hérðu, við erum sem að vinga þetta bara. Já. Það er ekki að snerta á toppina þess. Ok. Feit. Já. Og gera eitthvað hellaða línu. Já, ég til ég. Let's go. Spyrir við það. Geti ég fara með þetta lengur? Og ég að sker í það? Á, ég er svo stressað! Ég þetta bara! Ég var að hugsa að taka þessu frá beit. Það er laugardagur, sko. Hver veit hver Gunnar að fara, sko. Ég var að skýta, það skýta. Rúðurnar 5% litar. Hvað viltu vita? Ég elska lita. Ég er mömmu strák og ég vil ekki fyrir. Hversu sík, það er ekki að sjá þessu mynd, hversu sík var sko, hann var flettur sko. Bara neyra rass sko. Neyra rass? Það er sem þetta ykkur gaur á Íslandi með skott neyra rass sko. Nei. Jó, ég, það er fókinlega hennið sko. Það er hennið mjög. Eins og hérna, þegar Aron var með mölletið sitt upp á síðasta. Já, já. Upp á sitt síðasta. Já. Þá, hérna, sá gaur í Laugarásbíó sem var með töluvert stærra möllet og við fram að því heldum að hann væri með stærsta möllet á Íslandi, sko. Já, já, já. Og vorum að hugsa bara að það ekki verið gott efni í þátt að borgunum bara 100 skall eitthvað fyrir að klippa. Bara raka af, þannig að hann geti verið með stærsta mölletni, sko. Já, hann talaði líka bara, veist, að hann var bara að hugsa bara shit í hvert eins og skipti sem hann leit í spegil. Það var með svo rosalegt möllet, sko. Já, já, já. Kannum við segja að vera versta klippingin. Og horfum núna tilbaka. Ég veit hvað er versta klippingin, sko. Ég tók einu svona Kjartan galdrakall. Veistu hvað er að tala um það? Bara raka skalla hérna ofan á. Já. Svo erum við sítt möllet. Já. Og svo hérna kom ég í skólan, skilur, og með derhúð, þannig að þá lukkaði bara eins og ég var alltaf, skilur, bara með der hennar, mannst ég hvernig lukki var í galda, svo með möllet hennar, skilur. Já, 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 já. Þetta basic. Og svo hérna var ég að leika mér að liftin af og svona, ó, tíðill, og svo setja hann aftur ábatri og bara hökum þar í gólfið, sko. Og það var hræðilegt, sko. Það var svona fokkin fyndið í smá og síðan var ég bara eitthvað shit. Stelpurnar mínar, ég myndi deyja fyrir stelpurnar mínar. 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 Ég myndi deyja fyrir það. Þú er alltaf verið í góðu, allan að síðan ég kynntist þér. Það er verið í tutta standi. Þú segir á verðmann, ertu fara reglulega í ræktina núna eða þú veist hvað er? Já, þetta er alltaf ræktina, sko. Já. Ég minnst það bara fínt, minnst það bara fín leið til að auðvitað deginum, sko. Mm. Það er eitthvað svo basic núna, bara heyrir alltaf eitthvað í mér yfirleitt. Finnst þú vera góður svona gymbuddy? Finnst þú vera gaurið sem er mætra staðinn, er peppandi, þú veist, er að segja mönnum að drullast eitthvað í yfirflóð? Jú, eða, veist, ég heyri í strákanum, skilurðu. Já. Ég er yfirleitt með auka sunnskilu, ég er yfirleitt með auka lás. Já, já, já. Það er ekkert vesen. Nei. Ég er á bíl. Já. Ég góður í að svona, hérna, hendi ykkur góða one-liners og rífa menn í gang, sko. Já, já, já. Já, og svo svona slægi menn til, fatri. Já, þú ert að fara að slá. Ef þú eru að fara í þungsett, fatri. Já. Já, já, þá slægi alveg, sko. Slægina, veist, ykkur, slægina. Stundum í hausinn líka, sko, bara. Hausinn líka? Já, bara svo. En hérna aftan hann?
baki. Já, ég er alveg physical í gyminu, sko. Já, það er enda... Það er bara, vá, ég fatt að það er ekkert vissinn á mig. Teknar ótrúlega mikið eða ekki? Jú. Hvað teknar? Hvað er því svona venjulega teknar? Tekna einhverja, alveg veit eitthvað svona fígurur eða eitthvað svona thick cartoonish shit, fattari. Já. Eitthvað svona logo eða stafi eða eitthvað. Já. Hvernig geturðu séð þetta? Sérðu þetta fyrir þig bara í haustum? Ertu með eitthvað? Ég vil bara byrja sko, svo bara er þetta bara svona unraveling as I go sko. Já. Áttu eitthvað svona... Þú myndir þú segja fullkomin dag, kannski ekki alveg, jó, fullkomin dag. Jó, þú myndir þú segja það. Já. Ef þetta er fullkomin dag, þá er ég búin að fara á æfingu. Já. Ef þetta er góð æfingu, ég fer heim, teikna eitthvað, sem ég er súper sáttur með. Já. Eitthvað illa sés. Já. Og ég fer upp í stúdíó og gera eitthvað geggjað demó. Já. Þegar þá get ég bara komið heim, hlusta á demóið og starra á teikninguna. Já. Og er bara eitthvað nice. Já. Hvernig finnst þér eins og það, þú veist, að þú sett að teikna og þú ert bara svona, oh shit, þú veist, ég með sjóðandi heita hendi í dag, skilur við mig. Já, stundum verða þannig, sko. Þú veist, hvernig... Stundum verða þannig, sko, stundum bara, já. Þetta er sama og með að vera að spytta á mækinn, sko. Já, já. Stundum er bara, stundum Emma bara heitur, sko. Já. Hvernig... Sem er svo oftast fyrir mig, sko. Já, já, já. Shit comes easy to me, sko. Hvað, ef þú myndir gefa mér eina bók í jólagu, hvaða bók var það? Ég er bara að gefa þér fucking basic bitch svar hennar, sko. Já. Ertu búin að lesa Power of Now, það? Power of Now? Já. Nei. Þú verður að lesa hana. Power of Now. Það ætti allar að lesa þessa bók einu sinni, alla á einu sinni að ræða. Þú ert að vinna í ykkur verkefni núna, ekki? Jú. Segðu mér þessu frá því. Ég er að pústa saman einhverjum mixtepi. Þessi ég búin að taka allt upp, sko. Það eru alls kyns lögin hann inn á, sko. Já. En það er líka bara það að maður er alls kyns gaur. Já. Ég sagði í mig, ég var 20 okkar ára að búi það til, sko. Ég var bara, já. Ég var bara tvær vikur að spyttis út um mér, sko. Já. Skiljum. Þetta var bara eitthvað sem var bara, ég var bara að springa hana fyrir ekki svo löngu, sko. En það var líka einn allt bara með þetta fucking COVID sitt og allt var bara eitthvað. Ég fekk þetta bara heilan, sko. Ég var bara obsessed, sko. Gekkjær. Ég vil taka sundin að þér. Þetta er speilin. I liked it. Sheesh. Sjæks gott. Damn. Þetta er million dollars gott. Takk um ykkur. Always a pleasure. Ég hef ekki áhyggjur af þessu. Ég er að eldast allt og vel. Rúla hart fyrir liðið mitt. Það er alltaf ekki yfirleitt. Það er allt eða ekki neitt. Það sem er kalt, það er ekki heitt. Það sem er mjótt, það er ekki feitt. Færri stelpu minna drama. Sumar stelpu hugsa bara um frama.